Sabit tu maka sesal, ha, dan rugi bagi mereka yang tak beramal. Ha, yang tak beramal, yakni yang tidak buat amal. Ha, sikit lagi sesal demo ni. Ore hok yang tak buat amal, duk atah dunio, tak ado semaye, tak poso, tak mengaji, sesal sikit lagi. Dan tak taubat ni atah pado tak beramal. Dan tak taubat. Samo jugok rugi ore ni, sesal sikit lagi negeri akhirat lagi sesal demo ni. Ore hok tak buat amal, duk di atah dunio, tak semaye, tak poso, tak taubat, sesal sikit lagi. Ha, sesal sikit lagi. Habih situ. Wahai saudaraku. Ha, wahai saudaraku, yakni saudara yang seugamo, ni duk nasihat lagi ni. Dio panggil, nah, perkatae hok musannif duk nasihat kepado puak kito. Wahai saudaraku, jangan kamu liar putir. Baco tu. Bagi molek tu. Wahai saudaraku, jangan kamu liar putir. Ha, jangan kamu liar putir. Barih tu. Tak boleh baco tak boleh. Lir, lir, putir, putir, putero, putero. Ha, liar. Ha, liar putir. Apo liar putir tu? Nak taswir sikit makno dio. Apo liar putir? Dengan bahawa tiada kamu belajar rukun-rukun Islam. Jangan. Rukun Islam ado apo, Izhar? Ado limo, ado baik situ. Rukun-rukun Islam yakni yang limo. Ha, jange kito duk buat liar putir, duk pole putir, ha, buleh kito kecek lagu tu. Jange kito duk tak ado belajar, tak mengaji ha rukun Islam. Demo tanyo rukun Islam ado apo? Tak tahu. Jange, doso demo tu. Ha, maye tak panggil, tak ado cukup, tak pade lagi. Ha, sebut kato buku maye ni, tak ado pade lagi. Ha, nak baco besok bawoh. Dan rukun-rukun Islam. Rukun Islam, dan dia bukan rukun Islam. Dan rukun-rukun iman ni atah pado rukun-rukun Islam. Rukun iman ado berapo, Azam? Ado ne. Ha, ado habih situ. Rukun-rukun iman, yakni yang enam. Kedi tu. Ha, ingat molek tu. Rukun Islam ado limo, rukun iman ado ne. Dan hukum-hukum akal ni atah pado rukun-rukun Islam tu. Hukum akal pun keno belajar jugo. Ha, lelaki yang royak lelaki. Dan hukum-hukum adat ni atah pado rukun-rukun Islam tu. Hukum adat. Hukum adat balah mano? Kito misalnyo. Kalu kito make nasi banyok, kiro pado adatnyo kenye. Tapi haruh tak kenye. Ha, kiro pado hukum akal, ado jugo tak kenye. Kiro pado hukum adatnyo kenye lah. Demo ni make nasi seneka. Kiro pado adat kenye tak, Cu? Kenye. Tapi kalu kiro pado hukum akal kenye tak? Tak kenye. Haruh kenye, haruh tak kenye. Ha, tu. Supo denge apo? Supo denge api. Api ni kiro pado adatnyo, kalu kito gi tujung dale api, hanguh dak kito? Hanguh, tapi kiro pado hukum akalnyo, haruh. Tengok Nabi apo dah? Hok dale api, Nabi apo? Nabi Ibrahim dah. Ha, Nabi Ibrahim, Rajo Namrud tube tahuk masuk dale api tu. Hanguh dak Nabi Ibrahim? Hanguh dak? Dak. Ko jangok pulo dah tu. Ha, tu tipe hukum adat lagu tu. Nak belajar lah tu, wajib jugo tu. Ha, kalu tak tahu hukum adat lagu ni, hare pulo, doso jugo kito. Dan hukum-hukum syarak ni atah pado rukun-rukun Islam. Hukum syarak ado apo? Ado apo hukum-hukum syarak ni? Ado apo, Izhar? Ado limo. Limo dak, Izhar? Hukum-hukum syarak ado limo. Satu apo, kuliah? Wajib. Yang keduo, hare. Yang ketigo, sunat. Yang keempat, makruh. Yang kelimo, harus. Ha, keno tahu jugo tu. Ha, tapi masalah hukum taklifi, hukum syarak ni, ia bersangkut paut dengan perbuatan orang mukallaf. Ha, al-hukmu taklifiyyu huwa yata'allaqu deh bi af'alil mukallaf. Tak apo tu, ko kito belajar laki-laki yo sebut lako tu. Sebab gapo jangan kamu liar putih tu, ilak kerano. Ha, wa ain betul kerano, wa ain betul jangan kamu liar putih. Kerano mereko yang tidok ambik peduli pado belajar perkaro-perkaro tersebut tu. Mano perkaro-perkaro tersebut? Dobek yakni rukun-rukun Islam dan rukun iman tu tersebut tu, dobek situ. Perkaro-perkaro yang tersebut, yakni, tulih betul tersebut tu, yakni rukun-rukun Islam. Lepah doh tu. Dan rukun-rukun iman. Lepah doh sakni tu. Dan hukum-hukum akal. Dan apo, Izhar? Hukum-hukum adat. Ha, tu. Dan hukum-hukum syarak. Ha, tu tersebut. Wak ako tak apo. Wak ako semile betul tersebut, wak ako semile betul.